محمد بن أحمد بن حجر العسقلاني وأصولهم وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم، وعلى نية أن الله تعالى يقضي حاجاتنا خصوصا لحاجة أهل البيت على ما نوى به سلفنا الصالحون، وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وروي أن رجلا خرج من بني إسرائيل إلى طلب العلم، فبلغ ذلك نبيهم، فبعث إليه النبي، فأتاه الرجل فقال له: Alhamdulillah, di dalam kesempatan yang sangat mulia ini kita tidak henti-hentinya untuk selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, baik berupa nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat badan, nikmat panjang umur, sehingga kita masih diberikan kesempatan untuk selalu taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan untuk selalu menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan dengan dikumpulkannya kita di rumah ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala nantinya akan mengumpulkan kita semua di dalam surganya beserta baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat-sahabat beliau, kerabat-kerabat beliau hatta ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak rahimakumullah, kita masih menyambung kajian kita di malam Jumat yang sudah lewat. وروي أن رجلا خرج من بني إسرائيل إلى طلب العلم. Ini diriwayatkan di dalam kitab ini, diceritakan bahwasanya ada seorang laki-laki. خرج من بني إسرائيل. Laki-laki ini berasal daripada Bani Israel. Berarti umatnya Nabi Allah Musa. Lalu orang ini خرج إلى طلب العلم. Pernah suatu hari ia hendak keluar atau pergi untuk menuntut ilmu agama. فبلغ ذلك نبيهم فبعث إليه النبي فأتاه الرجل فقال له. Nah, di tengah jalan ketika hendak menuntut ilmu agama, seorang laki-laki ini ternyata ketemu dengan seorang nabi. Entah apakah itu Nabi Musa atau nabi yang lain. Yang pasti nabinya ini sejaman dengan Nabi Musa. Di sini dikatakan أي النبي الذي عاصر ذلك الرجل. Bukanlah Musa kalimullah, bukan Nabi Musa, tapi nabi yang sejaman dengan Nabi Musa. Faqala lahu, maka Nabi itu memberikan nasihat. Jadi sebelum orang itu sampai ke tempat ia menuntut ilmu, dicegat oleh seorang nabi dan diberikan nasihat. Jar Nabi tadi, "Ya fata, wahai seorang pemuda." Artinya kita itu disuruh menuntut ilmu itu mulai lagi anum. Jangan pas tuha hanyar menuntut ilmu. Jadi mulai lagi anum, bahkan mulai lagi kita sudah bisa beakal, sudah mulai beakal, itu sudah disuruh menuntut ilmu agama. Wahai seorang pemuda, kata Nabi tersebut, "A'idzuka bi tsalatsi khisal." Ikam nih handakkah, jar sidin, aku berikan nasihat dengan tiga macam nasihat aja. Fiha ilmul awwalina wal akhirin. Di dalam nasihat yang tiga itu sudah mengandung ilmu orang-orang yang awal dan orang-orang yang akhir, orang-orang yang terdahulu dan orang-orang nang kaina, bahasa kita tuh. Artinya ikam cukup dengan tiga nasihat aja, asal mengamalkan, insya Allah segala ilmu-ilmu itu sudah ikam kuasai. Sama kaya kita misal beisi anak, kita handak anak tersebut menguasai seluruh ilmu. Lalu apa kuncinya? Yang pertama, Al-Quran dulu dilajarakan. Jangan koran. Maksudnya koran itu jangan disuruh membaca Latin dulu. Suruh baca huruf Arab dulu. Kadang kita itu takutan anak kada bisa membaca Latin. Tapi ketika disuruh atau belajar membaca Arab, kada kita utamakan. Ya kada? Kita suruh anak kita les matematika, sebulan sampai 2 juta membayar gurunya. Bahkan anak kita nang kita antar ke wadah gurunya tersebut, les membaca sampai berjuta-juta jua bayar. Tapi ketika disuruh atau ada orang nang melajari Al-Quran, malah gratis. Banyak kalau kaya itu, Pak. Kasihan ustad-ustad nang melajari Al-Quran tuh. Sidin kada handak jua minta upah tuh, kada. Cuma kita nang bapaham-paham. Ketika anak ini kita lesakan di lembaga-lembaga les, hakun ja bayar. Padahal ilmu itu kada baguna lawan inya. Coba pikirakan, di dalam kubur itu adalah malaikat Mungkar Nakir itu batakun masalah satu tambah satu dua, dua tambah dua tiga, empat, empat tambah empat delapan. Kadada kalo. Yang ada apa? Yaitu ilmu agama. Al-Quran dulu. Kasihan ustad-ustad yang melajari Al-Quran, kadang SPP-nya, Bib ai, 50.000 sebulan. 50.000 sebulan. Sehari berapa tuh, Ji? Han, han, ada orang curhat dah. Han. Ayo, ya. Padahal ini ilmu yang menyelamatakan anak kita ini di dunia bahkan di akhirat. Jadi Al-Quran dulu. Bila Al-Qurannya inya tuh sudah beres, makharijul huruf, tajwid dan lain sebagainya, bahkan sampai hafal Quran, insya Allah pian ilmu-ilmu yang lain tuh datangan. Ilmu umum gin datang, apalagi ilmu agama. Kuncinya apa? Di Al-Quran. Jadi kita kalau misalnya membaca Al-Quran, kalau bisa behimat kita membari gurunya tuh. Behimat, kalau perlu sejuta sehari. Ya kawa. Ini bukannya curhat, ini dasar bujur. Bujur kada ini? Al-Quran ini yang akan menyelamatakan kita, menyelamatakan anak kita. Pian menyekolahakan anak pian, disuruh belajar Al-Quran, pian dapat jua sawabnya, dapat jua syafaatnya. Ya kada? Anak kita membaca Al-Quran gara-gara kita, maka kita tadi dapat jua pahalanya. Nah, jadi kalau misalnya sudah menguasai ilmu Al-Quran, insya Allah ilmu yang lain tu pian beres. Nahu sorofnya kah, apanya kah? Karena di dalam Al-Quran itu adalah sumber ilmu pengetahuan. Jadi kalau kada bisa anu, mun memang misalnya dasar bujur kada beduit ya kada apa-apa. Maksud ulun ini anak kawa dilesakan di nang larang-larang harganya. Pas guru Al-Quran, maka gurunya pulang disuruh mendatangi ke rumah. Pian datangi ke rumah jar, berapa gaji? 300 sebulan. Nah, ya kawa. Bahkan Al-Quran ini kadada ternilai harganya. Bahkan sampai bermiliar pun masih dianggap sedikit kita menggaji guru ilmu Al-Quran. Nah, itu zaman wahini sudah. Jadi kalau bisa kita anak itu yang pertama agama dulu, Al-Quran dulu. Bila sudah beres Al-Qurannya, baru ilmu-ilmu yang lain. Kenapa? Karena Al-Quran itu bisa habis. Ya kada, Al-Quran itu bisa habis. Pian hafal Al-Quran itu 30 juz habis sudah. Tinggal meulang-ulang aja lagi. Kalau ilmu yang lain kadada habisnya. Jadi kalau kita mampu menguasai Al-Quran, insya Allah ilmu yang lain itu kita kuasai dan itu terbukti sudah. Pasti para aulia-aulia Allah itu yang pertama dilajari sidin adalah Al-Quran. Adalah Al-Quran. Jadi harus paham-paham kita sebagai kuitan. Bila anak kita mangaji wadah urang, barang ai kaya apa kah? Disangui apa kah? Sangui gula kah? Antari guru ikam tu nah gula. Kalau pina sidin kada bagula di rumah, kan bagus jua itu, manis jua itu lah. Ada ni kada tangan 10. Tangan 10. Kasian guru. Aduh, jar sidin, aku sudah di rumahku mangaji atau apa. Masya Allah. Guru Sekumpul pian luar biasa kaya apa bahari sidin. Sidin itu liwar susahnya sudah belajar mangaji. Ya toh, abah mama sidin itu manyuruh guru itu basangu minyak gas, minyak tanah. Karena bahari itu urang pakai lampu pelita mangajinya tuh. Jadi kalau pina guru ikam jar abah sidin kehabisan minyak, barang mambari minyak kada kawa mambari duit karena sidin bahari itu memang kadada bisi harta sama sekali. Ada bisi minyak gas disangui bebotol. Han, saking sidin mamikirakannya guru cagar maalimakan anak sidin. Nah, jadi guru itu ilmu agama jangan sampai kita sia-siakan. Lalu apa tiga macam nasihat yang diberikan oleh seorang nabi daripada Bani Israel ini kepada seorang pemuda yang hendak menuntut ilmu? Ujar sidin apa? Ya fata, wahai pemuda, a'idzuka bi tsalatsi khisal, aku akan memberikan engkau dengan tiga macam nasihat, tiga macam perkara yang apabila engkau amalkan, maka engkau akan mendapatkan ilmu pengetahuan orang yang awal dan orang yang akhir. Pertama, jar sidin apa? Khafillah fis sirri wal alaniyati. Takutlah engkau kepada Allah, baik dalam keadaan sendirian ataupun di tengah orang banyak. Artinya, batakwa. Bertakwa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tauhid lah ibaratnya. Ilmu tauhid. Jadi kita kalau misalnya sudah takwa kepada Allah, maksiat kada bakal lagi, kemudian ibadah kita bakal baik, bakal bagus. Jadi dahulu ada kisah, sedikit ulun berkisah. Ini masalah tauhid, supaya kita itu bertakwa lawan Allah, supaya kita itu betul-betul ikhlas lillahi ta'ala. Nang tahu kisahnya bediam, kena kada rami lagi kena. Kalau tahu pian kisahnya bediam aja dah. Jangan disambung-sambungi, kena kada rami lagi. Sip lah. Jadi bahari itu ada seorang sultan, raja, baisi anak binian. Liwar bungasnya pang bila bebinian putri ini dah. Liwar bungasnya. Alimah pulang orangnya. Alim. Bebinian ini tadi, putri raja tadi alim. Kada suah keluar rumah. Kada suah keluar rumah. Pokoknya idaman banar lakian. Mana anak raja, kada suah keluar rumah, alimah pulang. Bujang pulang, kada balu lah. Nah. Akhirnya raja ini handak mangawinakan lawan nang bebinian tadi, anak sidin tadi. Cuma raja ini handak mencari minantu tadi, mencarikan jodoh gasan anak sidin kada sembarangan. Artinya kada asal terima aja nah, Bib lah. Harus bujur-bujur diteliti sidin dulu. Kaya apa orangnya nih? Lalu akhirnya diadakanlah sayembara. Sayembara perlombaan. Jar raja, aku membuka sayembara. Siapa yang bisa menjawab tiga macam pertanyaanku, maka aku kawinakan dengan putriku gratis. Oh, siapa yang kada handak kawin gratis, pian? Lah. Berataan hakun kawin gratis. Kada beongkos, dapat anak raja pulang. Dapat anak raja pulang. Akhirnya singkat cerita disebarkanlah selebaran sayembara tadi. Sebar. Lalu banyak nang mendaftar, mulai nang tuha, nang anum, nang bungas, nang kada bungas, nang pintar, nang alim, nang kada pintar, nang kada alim. Datang semuaan. Pokoknya umpat, pokoknya kita adu nasib ja sudah. Kada tahu kawa kah menjawab, kaya apa kah, yang penting umpat dulu. Siapa tahu kan kawa menjawab. Sampai ada jua umpat urang ini gawiannya maingu kambing. Bib ai. Sidin nih, urangnya kada bungas kada jua, cuma gawiannya maingu kambing. Beternak kambing bahasa kita tuh. Akhirnya sudah dikumpulkan peserta nih di dalam kerajaan tadi, lalu dipanggil raja satu-satu. Mulai dari nang paling alim dulu, paling bungas. Ditakuni raja. Jar raja, pertanyaan pertama, nah, hanyar pertanyaan pertama nih. Jadi pertanyaan pertama itu kada berbentuk tulisan atau langsung dari lisan kada, tapi ternyata isyarat. Jar raja, pertanyaan pertama. Amun jar kita nih lah jariji, ya kalo, tapi lain. Isyarat nah jar raja pertanyaan pertama nah. Di pertanyaan pertama ini saja kadada yang mampu, tidak ada yang sanggup menjawab. Peserta kedua bingung. Soalnya paham gin kada pertanyaannya, apalagi handak menjawab. Peserta ketiga, peserta keempat, kelima, sampai ke terakhir, tatinggal yang tadi meingu kambing. Satu-satunya lagi nang belum maju. Bah, jar raja nih, pacangan kada dapat minantu aku nih. Maka tinggal tukang nang maingu kambing nih aja lagi. Guguran nang lain sudah. Pesertanya habis sudah, kada ada yang mampunya menjawab. Akhirnya maju nang maingu kambing nih. Nang alim-alim tadi, nang pintar-pintar, nang bungas-bungas tadi mencemooh, mahawayakan. Bah, aku nang alimnya kada kawa menjawab, apalagi nang baingu kambing. Cuma inya kada tahu baingu kambing ni rupanya ahli isyarat urangnya. Harat. Jadi bisa aja urang nang pina bungul itu di mata Allah Ta'ala mulia. Ha, bisa aja. Jadi jangan maitirot urang. Walhasil jangan maitirot urang, selesai dah urusan kita, anggap diri kita paling hina dah daripada orang lain, selesai, selamat dunia akhirat. Maju tukang kambing tadi. Jar raja sama pertanyaannya, kadada berbeda. Nah, sakalinya bapak-bapak rahimakumullah, si tukang kambing ini kawa menjawab. Apa jawaban tukang kambing? Nah, jar. Kaya ini. Sakalinya nah jar raja bujur. Simpel aja sakalinya jawabannya. Jadi nang lainnya jangan tahu jar. Itu bang kada nang tapikirakan, Bib ai. Jadi pertanyaan aja pertama nah. Jar tukang kambing, nah jar. Bujur jar raja. Wah, baampikan semuaan. Harat jar buhannya tukang kambing ini kawa. Cuma kada nang tahunya lagi maksudnya nih, kada nang tahunya lagi. Pertanyaan kedua jar raja, ah. Jar tukang kambing, nah jar. Tiga. Tiga. Akhirnya pertanyaan ketiga, pertanyaan pamungkas jar raja. Bila ikam mampu sanggup menjawab, maka ikam kukawinakan gratis dah lawan putriku. Apa pertanyaan ketiga nah jar raja? Apakah kisahnya tuh? Nah itu tangalih am sedikit. Bapikir sedikit tukang kambing, mikirakan lawas, mikirakan. Sakalinya tak ada jua menjawab. Apa jawaban tukang kambing? Nah jar. Tatingginya ganggam raja tadi. Sakalinya jar raja apa? Bujur. Obah jar nang lain nih. Dasar hebat tukang kambing nih. Cuma nang lain nang kada kawa menjawab tadi masih penasaran. Apa gerang maksud pertanyaan raja dan maksud jawaban si yang menggembala kambing tadi? Akhirnya siapa yang duluan didatanginya? Yang duluan didatanginya pertama tukang kambing. Ujar nang peserta nang lain, ikam ni harat kawa menjawab pertanyaan raja. Ikam tahulah apa maksud tujuan pertanyaan raja tadi, kan berbentuk isyarat tadi. Oh, jar tukang kambing, buhan ikam kada kawa memikirakan banar ai, kada sampai lagi otak. Amun aku sampai dah otakku. Apa maksud dari pertanyaan raja yang pertama ni nah, apa maksudnya? Ujar tukang kambing, nih, aku bolehlah minta kambing kam seikung? Jar raja. Nih, mun lawan pian raja ai calon mertua ulun, jangankan seikung, dua ulun bari. Kalau nang ini pang, yang kedua nih pang, pertanyaan kedua, itu raja handak minta kambingku dua ikung. Amun itu dua ikung, tiga ulun bari pian raja ai. Nang kaya ini pang apa maksudnya itu? Raja handak minta kambingku berataan. Ku tampar banar ai, handak minta kambingku berataan. Padahal bapak-bapak rahimakumullah kada kaya itu maksudnya. Raja ini melajari kita bertauhid, melajari peserta-peserta tadi bertauhid. Pertanyaan raja yang pertama ini apa maksudnya? Jar raja, maksudnya lalu yang kada kawa menjawab tadi masih belum puas. Datanginya pulang raja, raja apa maksud pertanyaan pian dan apa maksud jawaban si penggembala kambing tadi? Akhirnya dijawab raja, adapun pertanyaanku yang pertama nih, mun kita sendirian, dalam keadaan sendirian, tidak ada seorang pun yang menemani kita, ingat yang menduai itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu jawabannya. Jadi maksud aku kaya ini nih, bila ikam tuh sorangan kaya apa? Aku bedua lawan Allah. Belajari tauhid lah tuh. Bila kita sendirian, zahirnya aja kita sendirian, tapi sebenarnya Allah Ta'ala yang menduai kalau kita berdua. Kita itu berdua lawan, kita sendirian dalam kamar, kadada siapapun melihat, Allah Ta'ala yang melihat. Artinya kita berdua tuh. Amun kita berdua pang jar raja. Pertanyaan kedua nih, berdua ada kita, ada kawan, ingat bertiga, yang menigai kita itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita misalnya berdua lawan binian, Bib lah, berduaan ja lawan binian di padang kadap misalnya. Bila kita ingat Allah Ta'ala ada yang menigai, dah harapan kawa tagawi maksiat lawan bebinian tersebut, kada harapan kawa tagawi zina lawan binian tersebut. Karena apa? Karena ingat Allah Ta'ala yang menigai kita. Kada nang setan tuh nang ketiganya, kada. Allah Ta'ala yang ketiganya. Nah, lalu yang pertanyaan yang terakhir itu pang apa maksudnya, wahai raja? Itu maksudnya langit dan bumi itu semuanya di dalam qabdah, di dalam genggamannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dimanapun, kapanpun engkau berada, ingat Allah Ta'ala selalu menyertaimu. Itu maksudku, ujar raja tadi. Ternyata tukang kambing ini kabulujuran. Kabulujuran pas. Nah, tapi menurut riwayat itu tukang kambing itu tahu ja, cuma inya menyembunyiakan ilmunya. Menyembunyiakan ilmunya diulahnya belulucuan gitu tadi. Nah, padahal inya tahu ja pertanyaan raja itu maksudnya kaya itu. Makanya jawabannya pas. Nah, itu maksudnya fis sirri wal alaniyah, dimanapun, kapanpun, dalam keadaan sendirian ataupun dengan orang banyak, pasti kita itu disertai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nasihat yang kedua, kata Nabi tadi, "Wa amsik lisanaka anil khalqi la tadhkuruhum illa bi khairin." Kemudian jar sidin, tahan lidahmu, tahan omonganmu daripada makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janganlah engkau menyebut mereka kecuali dengan sebutan yang baik. Makanya lidah ini hati-hati, beracun. Jangan sampai kita salah omong. Bila salah omong menyakiti saudara kita, menyakiti hati saudara kita, maka kita badosa. Bila kita kada minta ampun lawan orang tersebut, maka kaina di akhirat bakal baurusan. Pian misalnya nah digibah urang, lalu akhirnya kada sampat orang tersebut minta ampun, minta maaf, maka kaina di akhirat kita baurusan. Dan orang nang menggibah tadi, walaupun banyak sholatnya, banyak puasanya, banyak apanya pun ibadah dan lain sebagainya, tapi inya katuju menggibah, katuju menyakiti hati saudaranya sesama muslim, pasti orang tersebut bakal jadi orang yang muflis. Apa itu muflis? Yaitu orang nang bangkrut. Orang yang bangkrut di akhirat. Kenapa? Karena amal ibadahnya diberiakan lawan orang yang digibahnya tadi. Cuma kita kalau misalnya ada kesalahan dari orang lain, digibah orang lain, kalau bisa kita ampuni sebelum inya minta ampun. Ampuni bedahulu, ya Allah, bila ada orang menggibah aku, ampuniakan. Bila ada orang yang menyakiti aku, aku kada tahu disakitinya dengan perkataan, ampuniakan ja. Kenapa? Karena bila pian kada maampuni, misalnya ada orang datang, "Bib, ulun pada semalam menyambati pian kaini, ya sudah kuampuni." Bila misalnya kada diampuni, kita itu pacangan lambat masuk surga. Kenapa? Karena salang beurusan dulu. Jadi kita kalau misalnya ada orang yang melakukan dosa terhadap kita, ampuni, ampuni aja. Supaya apa? Supaya kita kada baurusan lawan orang tersebut dan kita langsung masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bagus jadi orang pemaaf itu bagus. Umpati Nabi, umpati akhlakul karimah baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sidin itu kaya apa ja disakiti, yang penting bukan menyakiti agama sidin, menyakiti diri sidin, pasti diampuni oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya apapun caranya, kaya apapun cara orang menyakiti beliau, pasti diampuni beliau. Kenapa? Karena sidin itu maha pemaaf, maha pemaaf. Jadi kita umpati baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kedua. Jadi jangan sampai lidah kita itu menyakiti hati saudara kita yang sesama muslim. Kemudian yang ketiga, yang terakhir, "Wanzur khubzaka alladzi ta'kuluh hatta yakuna minal halal." Nah, ini yang penting banar jar sidin, teliti, pandang-pandang makanan engkau. Lihat bujur-bujur asal makanan engkau, asal rezeki engkau. Alladzi ta'kulahu, alladzi ta'kuluhu, yang mana engkau makan. Makanan tadi, rizki tadi. Ini asalnya kata roti, Bang. Roti. Makanan lah bahasa kita tuh. Yang kita makan, hatta yakuna minal halal, yang mana seluruh makanan-makanan yang kita makan itu kita teliti sampai semuaan itu berasal daripada sesuatu yang halal. Jangan sampai sedikit pun becampur lawan sesuatu yang haram. Karena apa? Karena bila ada satu saja tercampur lawan nang haram, ibadah pian kada harapan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada bakal. Ulun lupa hadis Arab, redaksi Arabnya, jar Nabi, siapa yang membeli baju harganya 10 dirham, 1 dirham daripada harta yang haram, berarti 10%. 10 dirham, 1 dirham daripada yang haram. 9 dirham halal, 1 dirham saja yang haram. Ketika itu dia bawa salat, maka selama pakaian tersebut yang bercampur dengan yang haram tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala salatnya selama ia memakai pakaian tersebut. 1 dirham aja, Bapak-bapak rahimakumullah, kada diterima sembahyang kita. Apalagi semuaan haram, baju tadi. Nah, perkara baju, perkara pakaian kita pakai, kita tahu pakaian tersebut haram, kawa kita lapas, ya kada? Kawa kita lapas, kita buang kaya apa, kita bakar kah? Pakai lagi pakaian yang halal, terima lagi salat kita. Yang bahaya itu, yang haram sudah menjadi darah daging. Sudah jadi darah daging. Makan, ternyata ada nang haram jadi daging. Makan nang haram jadi daging. Kawakah kadakah kita melapas daging kita nang ada haram nih? Kira-kira nih, kawa kada? Bila becampur lawan nang haram, sudah jadi darah daging, maka kiasnya kaya hadis tadi. Pakaian aja kita pakai kada diterima sholat kita, apalagi sudah jadi darah daging. Kira-kira diterimalah sembahyang kita, ibadah kita, kalau bercampur harta kita tadi dengan harta yang haram, sudah jadi darah daging. Makanya orang ahli tasawuf, inya itu memelihara banar jangan sampai temakan sesuatu nang haram. Maka taubatnya ujar buhan tasawuf, urang nang sudah temakan harta haram nih, banyaki puasa aja lagi sampai kurus karing tinggal tulang, jar sidin. Tu ingat banar ulun perkataan guru kita, Guru Sekumpul. Kaitu urang bahari, jar sidin. Handak betaubat daripada memakan sesuatu yang haram yang sudah jadi darah daging, kada cukup taubat, "Ya Allah, ulun minta ampun lawan pian karena sudah." Itu kalau fikih sudah selesai, tapi kalau tasawuf kada. Harus kita berusaha bujur-bujur puasa sampai tinggal tulang, ibarat bahasanya tu, Bib ai. Bahasa sidin bahari itu sampai tinggal tulang, kurus karing, hilang sudah, insya Allah hilang sudah yang bakas nang haram tadi, maka baru hanyar diterima ibadah kita. Han, luar biasa lah, luar biasa pian harta yang haram ini. Jangan sampai kita memakan harta yang haram. Mudah-mudahan kita semua, keluarga kita, anak-anak kita, bini-bini kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada memakan harta yang haram. Dan mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa-dosanya dan dijauhkan daripada segala mara bahaya. Dan mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini meninggalkan dunia ini dalam keadaan husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang sedikit yang dapat ulun sampaikan. Salah khilaf mohon ampun maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wal afwa minkum. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadada kah anunya? Nama gasan Doa saul jamak. Oh ya. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم تقبل واغسل واهد وبلغ ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم، وما هللناه من قول لا إله إلا الله، وما سبحناه من قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وما صليناه وسلمناه على نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وغير ذلك من أنواع الخيرات في هذا البيت المبارك، هدية واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة، نقدم ذلك ونهديها إلى حضرة سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح جميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين وساداتنا الصوفية والمحققين أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم يا رب العالمين، والثواب مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك خصوصا إلى روح من اجتمعنا هنا بسبب أمرك. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل الجنة مثواهم ومأواهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أنزل الرحمة والشفاعة والنعمة على جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ولا تهنا اللهم في غفلة، ولا تأخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. برحمتك يا عزيز يا غفور. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب أرسلنا يا الله إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا والمسلمين القريب برحمتك يا أرحم الراحمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إلهي وإلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت الحي القيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بحق اسمك الأعظم الأعظم وبجاه سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركة جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين. نسألك يا الله رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت وشهادة ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم إنا نسألك ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. تقبل يا كريم. Ada handak menarik itu macam beta.